Nangrugin di Pannakaamendar ti public hearing ti Committee on Transportation ti Pannakaamendar ti Traffic Ordinance ti Bangued ABRA. Inatendaran da ito iti tricycle driver ken operators, karaman dagiti ti business sector ken dagiti doon pay maseknan. Nagpaayab kami ti public hearing tapno may yornos ken no inyate mabalinda nga inayon no suggest dagiti mabaling nga mabaliwan basit ito. Karaman kaditi nakipalaw ni ti amendments sa ordinansa ti may pagpakat at dry run ti baro at traffic scheme. Kasi di pa nakipatumpal ti one-way ngagpabagatan ni Partelo Street ken one-way ti Harrison Street iti Zone 7. Naingat ay may pakat dagiti loading ken unloading zones panagipatumpal ti truck ban iti unag ti ili malipod alas 6 ti bigat aging ganay ti alas 6 ti rabii ken mausar dagiti diversion road kasi tilipkan ti Santa Rosa ken iti Cosili is diversion road. Kuna dito the President, nasaya ti baro traffic scheme nga madalaing kiddaw da. Ano okay di scheme tatang na traffic nga binalbaliwan da. Tamayat hanunay nga na traffic aglalo na ti mapantin ti ABRA. Okay mo ti traffic enforcer, okay damot nga mangkwati traffic. Kunti mesa nga dawat ko pa ko ma. Ti datoy divine aming nga pag-eskolaan tatime baga kada Sir Walter lagi SB. Ngano mabalbaling ko mamad. Lagi no pinagrawarte estudyante. Mabalinda nga pampumila lagi tricycle ta kaasimo lagi yubing nga mga mapanjing ato di CPA kadagor oray kaawam mo ipagal mo 10%. Kunti may sa pa concern ko tay gite nakapilat toy Jollibee JTC so da mo tagparada ti tricycle JNT parking area ti Jollibee. Maamendaran pa iti may pakatamulta da iti tricycle driver nga pasada anak at chinelas ken sleeveless shorts wenno half dress manipud 100 pesos mapagbalin ng 500 pesos. Agtalin med da iti may pakatamulta kaditi do pa malabsing kadagiti provisions ti ordinansa. Kuna ni Konsehal Benedito kasapulan ti Pannakaamendar ti ordinansa tapno anayen nga may patumpal da itoy. So nga malpastor ito yung ordinansan, siguro nasya matiplo ti traffic tatan na saysaya at tumanen ata may patungpal mga nasaya atin. Manamnama maadal ken mapagsaritaan dagiti kidaw ken suhestyon an erwar kabayatan ti public hearing. May sapay kaditi pakaseknan iti tricycle driver ken operator dagiti agpaspasada a kolorom. So pwede mang pag-absent ti pasada. Di mo makuha ang amin. Iya kolorom. Sir. Ang amin di napalabas handa nga makarenew tatan open na po ti PTFRB nga may dagrenew. Nasjay ken waya apo digita ni tao open mo to opisina ti BTFRB di bagada apo no sinurigite kolorom tama aksyon na misigod hangkay nga mabayin na po nga o may agibaga uno agisadya sa baga kanyami ta open mo ti opisina ti Bangued apo ti BTFRB. Kabayatan na agtultuloy met ti suporta ti pulisya ng Runa di Highway Patrol Group iti implementasyon ti Traffic Ordinance ken agtalay met ti panagipatumpal da ti Linteg National sagnan iti trapiko. Not only municipal ordinances, part nga min di jay ti RA 4136 nga i-implement mi. RA 4136 is the Land Transportation Code of the Philippines, sir. More on ti promote tayo road safety. Ti panangurnos si taray ti trapiko ti may sa kaniti kalikagom ti barong administrasyon nga idadalwa ni Mayor Pope Cardenas ken suporta ni Congressman J.B. Bernos. RG Lorenzo, Balitang Solid North.